Асхыс аймаандағы Хуртуях тас музейінің хойнына истегі паза Чоғархы Тӧӧ аалдағы музейлер кірчелер. Пӱӱнгі кӱнде тоғынҷылар саны 20-дең ас парған. Пу орында ла 16 кізі істенче. Чыл сай кӱскӱ пасталарынаң олар ӧменең грипптең тоғыр прививка турғыстырчалар. Пӱӱл дее музейзер фельдшер Полина Табурчинова кил парыбысты. Ол истегі имнег туразында паза аймах кінінде істенче. Музейде аймах тоғыс толдырчатхан кізілер профилактикада постары аралазарға кӱстенчелер. Анзы оларға постың хазиин хайралларға паза кискек тузын чочыныс чох иртерге чахсы полысча. Чыл сай пу грипптең тоғыр ниме турғыстырчам, аннаңар пу нимені, ой, хысхызын пу грипп, ну, хайди дее. Кискек, я? Кискекті, я, ниме. Ой, хайди, ну, полча ол піди, но иртірмин, ниме. Нинҷе чыл, ниме. Аннаңар чыл сай турғыстырар кӱстенчем. Аалда чуртапчатхан кізі мал аразында хайынча, анаң тирлеп парча, всё равно хайдағ-да ниме полча піди, ниме. А піди ондағы тың, чтоб ағырған андағ ниме сизінминчем чуртазымда. А, ниме? А пар ба кізілер, кем, ниме, сірернің мында турғыстырбинчатхан кізілер пар ба? Прайзы турғыстырчалар ба? Пілбинчем, кем ағырарға сағынминча, пусть турғыстырзыннар ол, ниме. Ол тузазы пар, я? Тузазы пар. Музей тоғынҷылары ӧӧнінде аймах частығ чоннаң тоғынчалар. Аннаңар оларға иң пурун постың хазиинаңар сағыссырирға кирек. Пӱӱнгі кӱнде мында 48 частығдаң 66 частығ улус істенче. Аалдағы ачых тигір алтындағы музей тоғынҷылары аймах профилактика чӧрімнерінде ӧткін араласчалар. Чыл сай диспансеризация иртчелер. Анзы имҷілернің тоғызын илееде нииктебісче. Прививканы, может, піс турғысчабыс маломобильным людям. То есть кемнер, допустим, улуғ кізілер поликлиниказар, ну, чит полбинчалар, я, алай инвалидтер, кем ибде ле полчалар. То есть оларға на дому тоже турғысчалар вакцинациялар. Медицинские организациялар также идет садиктерҷе, школаларҷа, я, алай пірее, ну, допустим, администрациязар тоже парчабыс, турғысчабыс. Асхыс аймаандағы имҷілер грипптең тоғыр прививкаларны тузында турғызыбызарға кӱстенчелер. Оларның кӧрізінең, чон халғанҷы чылларда пу профилактиканың тузазын чахсы оңар сыхты. Аннаңар тоғыр полчатхан кізілер санағ ла тоғасча. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.